Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. September na kua zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Monywa Chongu lampi cu zulh rih lo dingin PDF nih ralrin peknak cathanh an chuah. Kachin ramkulh Phakan peng kahdohnak ah sac ralkap lei in minung pariat an thi timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Monywa Chongu lampi cu zulh rih lo dingin PDF nih ralrin peknak cathanh an chuah. Sakan ramṭhen Monywa Chongu lampi cu caan karlak ahohmanh kal rih lo dingin PDF nih ralrin peknak cathanh an chuah. PDF nih cun caan karlak emergency in hi lam hi an phihkharmi a si. September nariat zinglei ah cathanh an chuah hi a si i mizapi humhimnak caah nihin hrimhrim in zulh rih lo dingin kan in hngalhter hna tiah PDF nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Kan cathanh a zul lomi cu himhimnak caah ṭuanvo kan i la hna lai lo. Khualtlawng mawṭaw hna zong harnak in nan luatnak hnga nan phaknak hmun cio ah i din u tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Monywa Chongu lampi cu a luancia August thla zongah khan PDF nih phihkharnak an rak tuah i sac ralkap pawl hna cu bomb in an rak puah hnawh hna. Kachin ramkulh Phakhan peng kahdohnak ah sac ralkap minung pariat an thi. Kachin ramkulh Phakhan peng Wayasat khua pawngah rallam a sialtu sac ralkap hna cu KIA nih bomb an puah hnawh hna caah sac ralkap lei in minung pariat an thi i minung pali fak ngai in hliam an tuar tiah tualchungmi pakhat sinin theih a si. Sac ralkap pawl cu September na sarih zinglei suimilam pasarih hrawngah KA nih bomb lunga in an puah hnawh hna caah sac ralkap bomb puah hnawh an tonnak hmun ah ralkap minung pasarih an thi, panga hliam an tuar. Hliam a tuarmi hna chungin ralkap pakhat a thi ṭhan tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Shanram chaklei KIA battalion Nanram chungah hin fak ngaingai in kahdohnak a chuak peng i sac ralkap nih vanlei in kahdohnak an tuah lengmang pinah hriamnam ngan hna zong in kahdohnak an tuah tiah KIA nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Tamu peng ah mithiri a chuttu mino pakhat cu PDF Tamu nih an tlaih. Tamu khuapi Namphalu sang Tamu AOG motor lampi cungah mi chokvai thilri pawl a chut pengtu chung i phu chungtel pakhat a simi mino pakhat cu PDF Tamu Battalion 1 nih September na sarih ni ah khan an tlaih tiah theih a si. Tlaih a tongmi pa cu Tamung khua Myoma Setung sang i a ummi a si tiah theih a si. PDF nih bia an halnak an tuah ahhin amah lawng si loin thilri a chuttu phu chungtel an min hna zong a phuan hna. Cu hna zong tlaih ding in kan i zuam cuahmah tiah PDF Tamu Battalion 1 nih cun an langhter. Tukum 2021 kum chungah hin Tamu Ayawadi motor lampi cungah hin tualchungmi atu le atu thilri chuh an tong peng tiah theih a si. Dawei Ṭhiki lampi cungah kahdohnak a chuak i sac ralkap Deputy Battalion Commander tel in minung 12 an thi. Thai Myanmar ramri Thawe Ṭhiki lampi cungah September naruk ni chun ah sac ralkap le mipi hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in Deputy Battalion Commander tel in sac ralkap le minung 12 an thi i tam ngai hliamhma an tuar tiah mipi vengtu ralkap hna sin in cun theih a si. Dawe Ṭhiki lampi cungah hin September naruk chun ah hin Captain Chaw Leng Win hruainak in Kotule Army a simi KTLA Way Guerrilla phu hna nih hin sac Infantry 265 hna cu suimilam pahnih sung tiang kahdohnak an tuah hi a si tiah theih a si. PDF pawl nih an thanhnak ah kahdohnak chungin 40 mama bom kuan khat, Lauchel tel in MA3 zun li, 40 mama bom kuan 11, kuan bom pariat, pistol zun khat, 60 mama kuan bom pakhat, bomb rap pakhat, le adang thilri kahdohnak kong he pehtlai in thilri pawl hna zong kan lak khawh tiah PDF lei hna nih cun an langhter chih. Chawngua sac ralhrang pawl bomb fimtawl dingin a kalmi pawl hna cu bomb puahhnawh an ton caah sac ralhrang lei in minung pakur renglo an thi. Sagaing ramṭhen Monywa District Chawng-U peng ah Bomb fimtawl dingin a kalmi sac ralhrang pawl hna cu September ni 8 zinglei suimilam 9 le minute 53 hrawngah Yipusa khua le Naiyikan khua karlak ah mipi vengtu ralkap hna nih bomb in an puahhnawh hna caah sac ralkap lei in minung 20 renglo an thi tiah tualchung mipi vengtu ralkap sinin theih a si. Mah sac ralhrang pawl cu Hletipet Suingi phu le ṭangṭi phu fonh hna nih bomb an puahhnawh hna hi a si tiah an langhter chih. Myitkyina khua i ummi Sayapha zung cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih bomb in an puahhnawh hna. Kachin ramkulh Myitkyina khua i ummi Tita sang i ummi sac ralhrang pawl umhmun khuarnak Sayapha zung cu September ni 8 zinglei suimilam 9 hrawngah Myitkyina PDF nih bomb in an puahhnawh hna tiah Kachin New Group sin cun theih a si. Myitkyina khua i ummi sac ralhrang pawl hna umhmun khuarnak hi Myitkyina PDF le ṭangṭi phu fonh hna nih hin bomb in an puahhnawh hna caah kaphnih karlak ah hin hriamnam ngan le hriamnam hme he kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in a thimi le aa hliammi an tam lai tiah zumh a si nain a thimi le aa hliammi zatu cu fiang in kan thei rih lo. Ṭangṭi phu fonh hna lei in aa hliammi um loin hnu ah ṭha tein kan kir kho tiah PDF ṭangṭi phu fonh hna nih cun an langhter chih. KNU panhmi ram chungah hin August thla thlakhat chung lawngah hin kahdohnak fak ngaingai in a chuak i cu kahdohnak chungah cun sac ralhrang lei in minung 333 an thi i zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung pakua sawng a nunnak a liam. KNU panmi ramchung Kawtule ram chungah hin 2022 August thla thlakhat chung lawngah hin sac ralhrang pawl le KNLA karlak ah hin kahdohnak fak ngaingai in a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung 333 an thi i minung 261 hliam an tuar tiah KNU nih phungning tein cathanh an chuah. Sac ralhrang pawl le a kuttang i rianṭuantu a simi BGF phu fawn KNLA KNDO karlak ah hin kahdohnak hi fak ngaingai in a chuak i August thla thlakhat chung lawngah hin kahdohnak hi vui 2 le vui 60 le vui 2 tiang a chuak i KNLA le KNDO ṭangṭi phu fonh hna lei in minung pali nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 18 hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang le BGF ṭangṭi phu fonh hna nih hin hriamnam ngan hna cu an duh ning paoh in an kah ruangah hin zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung pakua an nunnak a liam i minung 16 hliam an tuar. Mah pinah hin mipi in inn 16 hna zong hi a rawk tiah KNU nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl nih hin zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung 27 hna cu an tlaih hna i an hro an cil hna. Mah an tlaihmi pawl hna cu ralphawh caah an kalpi hna tiah Kayin Amyotha CAU KNU nih cun August thla thlakhat chung i an tonmi thil kong he pehtlai in cathanh an chuah hi a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang Channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuah lai. Cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.